नुपादुना नुंसाथीना हंगलम्मे ममा नचानुपी सुनीति कदाइदा लेख्रबगे नहान मखैदि अइना युमदा हलवाइरक्पा खुदिंग अइबु हराउना चेंथुक्तुना ओक्पनि इपागी सुनीति नहाकपु इमुंगदा लेब्रो पाबा लाक्ले नुपीदुना मपी तेथुक्लगा कपलदुना खुम्मी मपा अइ करी हाइगदबनो खंगदे सुनीति नसाइ नुंथिलदा मौपा नुपागा लोइनना सानरंबनि अइना इंखोलदा मना मसिंग खरा सिंग सारिङैदा महाक्ति अधुमक थीबा फंगद्रे हा करिनो ने हे ममा नहाकना हारिबसिबो नुपादु वाफमसी हाइना हाइना लैमाइदा फमथै अदुगा मसाबु कौदुना तेंथारम्मे अदुगा हाइरम्मे हरिया रामेश नखोइ ngamnamक कदाइदा लेख्रबगे मैनम सुखतलु हौजिकमक इसानुपी सुनीति फंगनबा थीदबा यादे हाइना हाइरम्मे असुमना मखोइ खुदिंगमकना खुंगंगी मफम खुदिंगमक सुनीतिबु थीरम्मे अदुबु फंगलमदे सुनीति करमना असुक थुना मांगखिबनो कनानासु हाइबा ngamlamde हौजिक लांथोकसरी वेस्ट बेंगल की फुंगा वारी सुनीति अमसुंग ममा पोक्तबी थाइना खुंगंग अमदा सेलथुम पाइबा मतै मनाव अमखक लैरम्मे नुपादुगी ममिंग सोबोदीप कौरम्मे अदुगा महाकी नुपीगी ममिंगना मानसी हाइना कौवे मखोइ अनिगी यामना मसक मतौ निंगतिजरबी मसानुपी अमखक पोक्सरम्मे ममिंगना सुनीति कौरम्मे सुनीति सोबोदीप की थवाइदगी हेनबा मनीगुम्बनी मखोइगी युमसी यामना साउबा कोनुंग अमगुम फजरम्मे युमसीगी थबक इंखांग पुमनमक हरिया अमसुंग रामेशना सेक्शनना ngak सेंदुना तौवी खुंगंग अदुदा लैरिबा मिपुम खुदिंगमकना मखोइबु यामना इकाई खुमनबा इमुंगने मतमदु सुनीतिना सही तरुक लोम संगलकपा मतमने मानसी इखंग खंगौदना अरुबा लायोंग अमा नारकलम्मे मपुरोइबा सोबोदीपना क्वेश्चन चेंदुना लैबाकी सकनाइरबा अमाइबा अमाइबी कया कौ कौदुना लायंगनबा होटनरबसु अरेंबा ओइरम्मे असुमना नुमित हुमनी मरीनी लाइकटनरबा मतुंगदा मपुरोइबा अमसुंग अपेक्पा मसानुपी अदुबु हुंदोकलमलगा मानसी अरोइबा याहेब तानखेरम्मे मानसी लैखिद्रबा मतुंगदा चाउरबा युमजाउदु पुंहंग हंगहौरम्मे पिकलिबा सुनीति मपादा निंगाइ तौदुना इमा पियु हाइदुना अहिंग कया निंगाइ तौदुना कपलम्मे सोबोदीप मसागी मतौ येंगबा ngamlamde वाखल लौसिंग मांगलम्मे करीना मसानुपीबु थेमगनी खंगलम्दे ममै थंगदा थंगनबा खुंगंगदगी मसक मतौ निंथिजरबी ललितागा अमुक लुहोंगलम्मे ललिता मने मकुना इंथोकलबी मराइबक थीरबी मौनहा अमने महाकना सोबोदीपका लुहोंगलकपा मतमदा महाकी हानगी सही अहुमलोम सुरबा मसानुपा अमा चेलकलम्मे हारिबा अंगांगदुगी ममिंग सुमीर कौरम्मे लुहोंगबगी अहिंग अदुदा सोबोदीपना ललितादा नुंगसीना हाइरम्मे मदुदी ललिता नहक अमसुंग अइगी लाइबक तिनरुबना ngasiди अखोइ अनि अमता ओइरे अइना नंगोंदा हाइनिंगबदी मसीनी अइना नहकपु लुहोंगदुना लौरिबसी अइगी नौना ममा काइनख्रबी मराइबक थीरबी इसानुपी सुनीतिबु ममा ओइबिगी मिनुंगसी थौजाल फंगहल्लुको मपुरोइबगी वाफम तारगा ललिताना नुंगसीना खुम्मी करिगी नुंगसीदनी अइना मतम सुप्पा इबुक थोकी इसानी खंजगनी अइना खंगे अदोमना अइगी इसानुपा सुमिरबु नसानी खनबा ngamlaga अइनादी करिगी ngamloi मतौ असुम तौना सुनीति अनौबा ममा अमा फंगजबदुदा हराउबगी पनखै लैखिद्रे मतम सुपदा इमा हाइदुना फिजी पाइदुना इनरम्मे सुमिरसु अदुमंगाई सोबोदीपु मपामकनी हाइना खंजै मतम अयाम्बदा सुनीतिना मपानुपा सुमिरबु यामना लुना सेक्शनना तौजै असुमना सही अहुम मरीदी ललिताना सुनीतिबु यामना लुना साना तौरम्मे अदुबु मसिगी मरुमदा महाकी अरोनबा वाखल कयामा लै हाइबसीदी कनानासु खंगलमदे महाकना मतम चुप्पा मखोल नौवे मोमोन नोकलम्मे अमरोमदा ललिता यामना फत्तबी नुपीने मतम सुप्पा उमंगदा लैबा तांत्रिक माइबा अमगा अरोनबा मरी थमलम्मे महाकना सोबोदीपता मयुम पांदुना लैरक्लिबसी नुपा असिगी मरल मथुम यामना लैबा अमदी पुमनमक महाकी मसानुपा सुमिरगी ओइहोंगनबा मंगलान अमनी मतमदो सुनीति सही मापलगुम्बा सुरकपा
ꯑꯐꯐꯠꯇ ꯃꯁꯛ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯂꯤꯇꯥ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯎꯃꯪꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯃꯥꯏꯕꯒ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯂꯤꯇꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯂꯂꯤꯇꯥ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ? ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯇꯤ ꯏꯔꯥꯛ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯉꯥꯎꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯔꯥ?" "ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯎꯖꯔꯨꯕꯅꯣꯗ? ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯆꯥꯎꯕꯨꯛꯇꯨꯒꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯀꯨꯞꯅꯣꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅꯦ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ." "ꯑꯣ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯁꯤꯔꯣ?" "ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯣ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯨꯅꯤꯇꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯕꯣꯗꯤꯞꯅ ꯎꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ." "ꯍꯦꯔꯥ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯊꯦꯝꯅꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯎꯁꯦ꯫ ꯃꯅꯥ ꯃꯅꯤꯜ ꯅꯥꯏꯔꯣꯏ, ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯄꯣꯛꯍꯜꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯩ ꯁꯤꯟꯒꯦꯁꯦ." "ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯖꯥ?" ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯂꯤꯇꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅꯤꯇꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯂꯤꯇꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯝꯕꯦꯜꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯈꯔꯅ ꯍꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯆꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯀꯗꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ? ꯎꯃꯪꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯦꯃꯤ." ꯂꯂꯤꯇꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯁꯦꯝꯅꯅꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯦꯛꯅꯅꯕ ꯎꯃꯪꯗ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛ ꯆꯠꯂꯤ." ꯑꯃꯅ ꯍꯪꯉꯤ, "ꯍꯩꯃꯥ, ꯏꯆꯦꯃ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯦꯃ, ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯁꯜꯗ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯕꯤꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯆꯦꯃꯕꯨ ꯋꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥ ꯀꯩ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ?" "ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯦ ꯃꯪꯇꯥꯛ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ, ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯍꯧꯈꯣꯀꯣ, ꯅꯆꯦ ꯌꯧꯔꯦꯀꯣ." ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯂꯂꯤꯇꯥꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯣꯜꯂꯤ, "ꯊꯧ ꯂꯩꯇꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯣꯈꯥꯛ ꯂꯩꯇꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯧ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯗꯅ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯣꯅꯦ?" ꯂꯂꯤꯇꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯁꯨꯅꯤꯇꯤꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ, "ꯏꯃꯥ, ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕꯒꯦ? ꯁꯨꯃꯤꯔ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯤ, ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯦ." ꯂꯂꯤꯇꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯏꯃꯥ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯄꯤꯔꯒꯦ." ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯔꯥ ꯋꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯕꯣꯗꯤꯞ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯦ, "ꯃꯃꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯁꯤ ꯁꯨꯅꯤꯇꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕꯁꯤꯃꯨꯛ, ꯃꯁꯤꯃꯨꯛ ꯐꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ." ꯂꯂꯤꯇꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯅꯦ ꯀꯥꯏꯅ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯃ, ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯁꯤꯅ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ." ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, "ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯍꯤꯡꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ." ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯕꯣꯗꯤꯞꯅ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯂꯤꯇꯥꯅ ꯁꯨꯅꯤꯇꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯥꯡꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯅꯤꯇꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯅꯤꯇꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯝꯅ ꯍꯪꯖꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯄꯥꯕꯨꯡꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ?" ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯂꯤꯇꯥꯅ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ, ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ." ꯂꯂꯤꯇꯥꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯁꯨꯅꯤꯇꯤꯕꯨ ꯊꯥꯖꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯔꯛ ꯅꯥꯔꯛ ꯇꯨꯡꯃꯥꯡ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯎꯃꯪꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯨꯅꯤꯇꯤꯅ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯎꯃꯪꯗꯔꯣ? ꯃꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯁꯪꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕꯅꯣ?" "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯌꯧꯗꯣꯔꯦ ꯌꯧꯗꯣꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯐꯝꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯈꯪꯅꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯅꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯁꯤꯀꯣ."
Phana sangna chatlaba matungda nungjauna thong panba achauba surung ama thengnarammi. Hairiba surunggi thongdu hek yaubaga Lalitana hairammi imagi Suniti nahak surung manungda sanglo aduga mafamduda lai khurumluso hairammi. Mamagi wahai tabada Suniti akiba phaurakhi ima ai ithanta surungda karamna sangdoribano imaga sangsi natragana yomda halasi ai yamna kijare hairammi. Matamasida Lalitana saurapna sangu hairabadi kok sangu hairaga Suniti bu surungda insilammi aduga thongjaudu gham thingjilammi aduga matomta soli tas adunidana surung manungda kangduna sihoro asomna Lalita Suniti bu hundoklamlaga mayumda hanki Suniti surung manungdagi ima thong hangdokpiyu thong hangbiyu haiduna kaplaga laurammi adubu tabi khidre maha kapna amamba surung manungduda sangsilaklammi aduga mamit usinduna mapabungbu kauduna hauna kaplammi mahaki mitkap aduda taba ngamdaduna surung manungda masek mangalga loinana umang lairembi thoraklammi aduga hairakki nupi masa nahak kanano karigidamak umanggi asikbabu thugairibano Suniti kapna khommi adombu kanano aibu amukta kanbiyu aigi meng Suniti kawe ima POKTABI na aibu surung asida hundoklamlaga satkre ai yamna kizare lairembi na khommi Suniti naha kapatoklo ai wa haige taro aise umang asibu ngak senbi lairembi ni nahakpu kananasu awaba piba ngamdanaba korigi khuji ama pirage masigi khuji asibu sirabadi malemda lairiba mi amatana nahakpu namthaba ngamloi tawbatabu nahak asumba satlu asengba ngangba mi ama oigadabani Suniti lairembi dagi khuji lauduna sijilamme aduga ima lairembi haiduna khurumlamme masigi matungda lairembi sumangkhre Suniti khuji dugi matengna mapalda thoraklamme mahak kadomda satkadabano maikai khanglamde mayumgi lambisu kawkhre amaromda sinbalda khohi taibi mama atonbi adubusu amuk hanna unabasu pamlamde adubu matam suppa mahaki thawai oijariba mapabung bodi tattana ningsinglamme mahak umang aduda kochat chatlamme adubu asukpa umang oibana mi tabagi mamidi uramde tanja asida huranba daku anikhak mahaki matung ilaklamme maramdi mahak inak karak khunba masani masada sanalupa kharada oirabasu siramme ningthiba phijet laitengbini huranba aniduna mamangda sapleplaga hairaklamme hai nupi masa nangonda siriba sanalupa pumnamak aduga loinena setliba phirol dusu piba tare natrabadi aikhoi anina nahakpu awaba piragani huranba anidubu urubada Suniti khangprek khangi yamna kanna lauramme mahakna laubaduda huranba aniduna yamna sauna pikliba nupi masa Suniti bu namja namtheklagi haibagum songsilaklammi khudang tap pairamme adubu yamna angakpa thodok ama thoklamme huranba aniduna Suniti gi masada hek thenglubada Suniti gi masa pumnamak mai itlabayot amagum khangsa saraklamme amasung makut pumba pokladuna ising halamme matausi ubada huranba anidu law khongduna kiduna sen khiramme huranba sing sen khrabada Suniti masa yamna soktharamme ahing suppa yamna kina asauba uzaw amagi makhada tumlamme asomdana sobodipna mayumda halakpa matamda masanupi udabadagi Lalitada kadaida chatkrabage haina hanglavada Lalitana mapi taithoktuna khumme moi sanakya aina ingkholgi mana masing ising saringaida isanupi do mawpa nupaga loinana sumangda sana hobani adubu aina thabak lorekpa matamda mahakti leiramdre masi haiduna hauna kaplamme imagi Suniti nahakpu kadaida leibage nahak udavada napabung leiba ngamde haibasi khangliba natra masi haiduna kapsinnai sobodip phingna haugatlamme Ramesh Hariya nakhoi anibu kadaida leirubage Suniti haujikmak thidaba yade mainam sukhatlo khungang sinba thungna thigadabani masi haiduna sobodipsu hauna tengtharamme Ramesh amadi Hariyasu
tafing chenthorklami mainam thongmai thorang tawduna Suniti bu thiba chatki matam asida pikliba Sumirna marol suboi sudaboi Sobodipta hairaklammi pabung ise Suniti ngasai umanglomda satkibani haina marol mari sudaba makhai hairammi Sobodipna Sumirda kanaga satki haina hanglabasu Sumirdi khumba haikidre asumna Sobodipna umang wamang kairoi lekai sinba thungna thirabasu Suniti di adomak mangkhre somdana Suniti na uzau amagi makhada yareklaba matung ayuk yanda anganbada korogi masek mangalna yarekpa matamda mitkap thoraktuna mamit pangthorakpa matamda singjang paiba nupa ama mamangda leplaga leiramme nupa aduna hanglaklammi ibima nahakpu kana oirabano mi tadaba umang asida kamdowna natomta leiramlibano nasasu yamna sukthana urene nupadu ubada Suniti kikhibana senge tawwe adubu numit nini chara helaba aduda masa sotman khibana laimaida tusillamme matamasida nupaduna hairakki ibema kigano aihak nahaki yeknaba natte napagumbani hayo isana mafam asida karamna leiramlibano ipana nateng soidana pangani hayo nupadugi minungsi thaujal oiba wafamdu taraga singnaba kokladuna Sunitina tanik khumlamme pabung ai arapa khungangdagini aigini haibada malem asida kanasu leitre ngarang uhai thiba thorakpada lambi lamangnaduna umang asida leirambani o nungsida nahakini haibada kanasu leitre haiba phare awaba thadoklo ipagida chalasi ipagidi nahakumbi isa amata poksade namaga aigata leijabani numit khuding umangsida ipana singchanba lakpani wafamsi hainaduna wari kaya sanaraba matungda nupa aduna Suniti bu mayumda puraklamme mayum yowbaga singchanba Gopal gi nupi Radhana yamna ngakna hairamme nupi masa asidi kanano masaksu yamna phaje lairembigum ningthije nate namanaba kanagi masano haiba amukta hayuba aidi nungsibana ngaureme Gopalna singlemna khumme Radha ai tapna hairage isanupi se yamna sokthare mahaki sana thaknanaba thaurang amukta tawkho Radha wa makha tade saksangda sanglaga araiba khara Suniti bu pijaramme matamasida Gopalna Radha ge singnaba koknanaba Suniti thengnakibagi wari pumnamak lithoklamme haujikti Radhasu Suniti ubada hena nungsiba phawramme masinda soli aikhoina matam kaya isorgi mafamda isa pinabiyu haijabado ngasidi imom sakpi ama phangjaredo asumna thabum kaya hauki sahi kaya hauki matamasida Suniti laisabi mapung pharaklamme haukiba thaudok pumnamak akaubagi irol nungda lupkhraba aduda Suniti mama Radha amasung Gopal gi masanupi oikhiramme matamasida Gopal ahal osilaklamme maramasina mahaki sinpham singchanba chatpada awaba oiraklamme maramasina mapagi awaba ubada Sunitina hairamme pabung ai wa amata haijage ahal oiraba pabungna nungtigi singchanba chatpada tokpiro haujikti nasa pangal saure ngasidagi pabunggi mahut nasana oina chacharage kadaidagi singchanba chatbabu thot naujaribi isana karige chatkadawribano masidi nupa amagi ithaudangne madu yaroiko ngaihakti mapa masa yatnarabada Radhana noklaga khumlaklamme aikhoigi sanupi se mapaga sab hek manai maraidi phare isanabu haini hairabadi yengba haibaduni hi mama karino ne nasanupi si thingedi haidaga chalo haribasibo ho thingba yaroye isana ningkhraba ahongba leite mama aitana khangjabado masi haiduna makhoi ahum amaga yengnaraga punna nokminnai numit adu Suniti ne mapagi mahut sinduna umangda sing saluraga kaithelda yonba laklamme
Lambelda masama u nanba sanagi likphang siba asauba kogena leitengba ahal amakhak thengnarame. Ahal do khungi zamindar ni mahakna Suniti bu hek urubada matomta sole. Is nupi masa asigi saktam si urubada aigi lekhidrabi isal nupi mansi mankreda ko. Masibu ise nupa sobodipna mangkre hariba imong nupi dubu oiramdana toklarani se. Amuktabu hangeda. Ho ibema singpubi. Nahakpu kadai waidagi no. Namingna kari kaubage. Suniti nasu ahaldu urubada hana ukrabagum pauramme. Adubu kumlaklamme. Ho kurai bungo. Aisi sing sanba Gopal amadi Radhagi masanupini. Sing laibige haibro. Ahalduna makha tarame. Kura singbudi leizaro. Ado nahaki na saksi. Aigi mangkiba imau Suniti mankredako. Kurai bungo oira moye. Aidi sing sanba Gopal amadi Radhagi naitom poksabi masanupine. Masi harim laga hanna yinglamdana kaithel da satki. Suniti na asumna khumlam labasu wakhal lausing leikraba zamindar ahalni. Mapukningda singnaba kokte. Suniti hek satkibaga zamindar ahaldu yamna thuna Sobodip ki manakta laklamme. Suniti manba nupi masa ama kaithel da sing yolhawi tamlamme. Mabai ki wafam tabada matam kuina masa kainabaki maisak na ngauraba Sobodip mahaki manai hariya puduna kaithel lomda kulai thuna senki. Makoina sanakiba wari pumnamak Lalitasu tahuramme. Maramasina kudakta masanupa kautuna hairamme. Imagi ibungo Sumir nangbu tabra. Sobodip ki mangkiba masanupi phangle haibagum tawbi. Mahak hinglawadi lan thum mayamsi nangi oiba phanglaroi nangbu tabro. Nonganbadagi nisagi ipakta tawduna leire. Yum asida ngasi phattaba thodok khara thokpa yai. Ai oza maiba unaruge nahak sel thum senaramuko. Asumna hairamduna Lalita umanglomda hobe hobe senki. Lalita na Tantric maibada wafam pumnamak tamlamme. Maramasina Tantric maibana Suniti ki manakta laklaga hairaklamme. He Suniti, ngasidi nahak ki senpham leireroi. Na thwai hinninglabadi nahak na siriba khujitu aingonda piyu. Natrabadi nahak soidanamak hatlagane. Tantric ubada Suniti karisu thawaide hairaklamme. He Hanuba, kanadano nangna hairibado. Aina pariba singjangsi sang yengba pambra. Nasaktu hainade, satkro satlo. Suniti gi wahai taraka mai hauna sauraba Tantric maibana laiswal ama sonduna Suniti da utkhara kamsilaklamme. Adubu Suniti gi khudangda siriba lairembi gi khusi aduna mai oina thoraktuna. Tantric ki mamaida chansilaklamme. Masi ubada Tantric maiba umangda senkre. Mitkup khara leiraga Sobodip yoraktuna Suniti ubada kapladuna hairakki. Ipagi thawai oiribi Suniti. Asuk kuiba matamsi nahakpu lamdam kaida leirubage. Pabung nahakpu lawba laklabani. Ipana isabu konge laklo Suniti. Masi haiduna makhut tingthoklammi. Suniti mapagi khonjel tabada mamai Kangleipak thoklammi. Mapabungbu uzabada khumge haina maya kathorak pamitkupta. Asomda Tantric maiba amadi Lalita makhoi anina lautuna raduna zaigagi mai hauduna khudakta Suniti bu wakhal loksing manghan khiramme. Amadi mapabu masak khanghallamde. Maramasina mapabungbu kauge haiduna kathokluba masintaki thoraklamme. Ahal ibungo kana oirabano ngakpigani ai adumbu khangjadre. Ai yumda imana ngairam lagani chachakhrage. Masi haram laga mayumda satki. Sobodipsu Suniti gi wafam asibu asumbra natragana tasengna kauthuk-labra singnaba poklamme. Maramasina lona matung inaraklamme. Sobodipna Gopal amati Radhada mahaki masanupi mafam khangdana mangkibagi wafam pumnamak kapladuna tamlamme. Wafam aduda Gopalna hairamme. Mahasoi adomgi sinthariba milu pirangasina Suniti bu adomgi isani haiba aina thajai. Adubu yamna luribadi isana nahakpu masak khangde haina takpire. Masini aina samamnaribase.
Gopalgi wafam taraga Sobodip ningba kairame aduga hairaklammi Sumi Mahasoy takbiba Isana aibu sak khangdiba asimuk tonba leitre amabu oire aidi ahal oire maramasina aigi lairiba lanthum pumnamak isamanbi adomgi isanupida pumnamak khudol tawjarake yarabadi hayengmak aigi sangaida adom nakhoi pumnamak lengbirau masina isa kainabagi maisa kokpa ngambra haibado yenglage masi haiduna Sobodip kapladuna manai Haryana makhut samlaga Gopalgi mayumdagi thoraklammi makoina asumna thorakpa matamda lambida masek mangalga loinana lairembidu thoraklammi aduga hairaklammi Sobodip aina haribasi tarabra aini umangi lairembi matam suppa nasanupi Suniti bu senazariba Suniti gi ningsingbagi pangal pumnamak nahaki phattabi nupi Lalita amadi Tantrik maibagana lautunaraga thokhanbani masibu sumthokya hairabadi Suniti gi khujengda siriba aina piba yai khujidu lokthoklaga mahaki ningsingbagi pangal amuk lakani masi hairamlaga lairembidu mangkhre Sobodip lairembibu khurumjaramme mahakna lairembina takpiba adumak pangthuknanaba Gopal amadi Radhada haijaduna Suniti na siriba khujidu amuktang lokthoknaba haijaramme mahaki awaba mataudu yengbada Radhana Suniti gi khujidu lokthoklammi khujidu hek lokthokpaga Suniti mapabung Sobodippu ningsinglaklammi amasung hikna kapladuna mapa kauduna kapjarammi amadi haukiba wari pumnamak mama poktabi Lalitana ohenbani hairammi amaromda Sunitina lokthokkiba khujidu mayhum oina onthoraklammi aduga paiduna satkhraga tantrik maiba aduda tanaduna surammi maina saklaba tantrik law khongduna umangdu thadoklaga senkhirammi tantrik senkhrabada Lalita yamna pakhatna mayumda hobe selaklaga mama masa yumdu thadoklaga senkhirammi makhoina senthorakpa matamda lanthum kaya huduna puthorakpa ubada Sobodip ki manai Ramesna phaduna mulhaurammi somda Sunitina asengba mapa phangjarabada mayumda hanbagi wafam laklabada mapabungda haijaduna mahakpu yokpi thakpirakpa asengba mapa mamagi thaujal pibiba Gopal amasung mama Radhabusu pubiyu haijaramme matamasida Sobodipna yamna singlemna Gopal amadi Radhada hairaklamme marup aina aigi isanupi Sunitibu pokjabatani tasengbadi nakhoigi minungsi thaujalna isabu wana nawuk nakonbibani masigi laman oina aikhoi punna aigi yomda nunghaina laiminarase aigi masing thingamdraba lanthum kaya lai masi pumnamak ngasidagi aikhoi pumnamakki oiragadabani asumna Sobodi mapa masaga loinana singchanba Gopal amadi Radha makhoi punna masanupi Suniti ga loinana nunga yaifana pankhirammi warisi nungai biragadi like tobiramu comment tobiramu amadi channel asida nauna sangbirakko oiragadi subscribe tobiramu thaina mamangaida leibak amada matai manau ama leirammi makhoi anisi pakhang leisabi oiringaidagi hauna yamna nungsinarami launa leinaduna mayum panminnaraba phawbadasu makhoi gi hanagi nungsinajaba chanajabadu ikai kairamde makhoi anina yamna nungsi chanana leiminabasida auba singna kalak kanjauba yaudaba sunatte matai manau asigi leiminariba maong matawsida kalakpadagi karam tawraga thugaisige khalammi akonbada upayama phangle higaiwa thajinge khalle higaiwa tawraklammi masigi matungni nongma nupa asina matomta leiringai matamda magi leikaigi kalak sauba maruptu laklammi aduga hairammi itaw nangsi pisak piklingaidagi tinarakpa nungsi khraba marupnido aduna matam leiba khibikta nangi aphabata khallaga leiribani aise aina ngasi nangonda haidoriba wase nangi phanabane adubu atai kana amathadi tahanba yate ko nangbu sectionanaba haibani kainoni wadi atai natte nanga nuksi sanana laiminaribi ibema isal nupise
Nangdi khangdi malene. Hingsabinine. Nangbu nongmadi soidanamak sakhigadawrini. Hoy, nangna tumlingaida ahingda nananggandaka hanna nalakani. Aduga ayuk nungthilgi matamdagasu nangonda munna yinglakani. Adum tawrabadi hingsabigi nungsit kanglabani. Nangbu soidanamak sadawrabani. Magi marupki wasita nupadu thazare maramaduna magi nupibu singnaba hauraklammi. Atopa numit amada mi atay leitaba tanja saba matam yinglaga kalak sauba nupa asina marupki nupi aduga unarammi aduga higaywa thazilammi. Yengoy ibema nangbu ibungna hek pokminaba isanmakni khalibanido. Adubu onthokpa haibaduni. Nangse naraibakti thikredako. Nangdi khangliro. Nanggi napuroiba aigi itawse. Aiga pisag piklingaydagi tinarakpa marupnito. Awa nungayda tatana loinaraklibani. Aduna magi aron atupumnamag ay khangi. Aina haidoribase mingwondadi haidukanuko. Nangbu nuksibadagi manghaningdabadagi haibani. Se aigi marup nangi nupase mamay panbani. Hingsabani ne. Nangna thazadagana nongma tumlingay kanda nalaga yengo. Mana mamay hek tekalaklabadi nangbu soidana sadawrabani. Aduna nang seksina laygadawbani ko. Aduga ngasi nongmanini sida nangbu munna hek yengani. Adum tawrabadi soidrehe ibema mamay palaklabani. Hingsaba olaklabani ko. Asumna hairamlaga kalak sauba nupadu hanikre. Mana hairamba wa asida nupidudi magi nupadu sanana tinajarakpadu yeknabadawna khankre. Kibana loire. Nupa adusu mayumda hanjilakpa chak saba matam pumnamakta magi nupida sagadawbagum hek yengi. Magi nupi adusu nupa aduda adum haina yengi. Laikaygi nupana hairamba wadu makoy ani tatana ningsingnarammi. Amana amabu singnaba midyengna yengnarammi. Laikaygi nupana tharamba higaywagi mantrana makoy anida sapsana pale. Nongmadi nupa aduna tumlingayda magi nupina masibu mamay pale harisibu sumbrane asumna khanduna manangganda hek marammi. Tanza asida nupa adusu aping apayoy kariwoy mitkap khangthok thoraklammi. Magi nupina manangganda hek nalamba aduda aigi itawna hairambadu soidedana. Nupi asina aibu soidanamag chakiba tare khanduna khanglaw amuktang lawbabu makoy animag phuk hagotnarakhi. Phamangda koichin chenarammi. Tanza asida imungi ahal laman pumnamaksu hagotnarakhi. Kari taure hangba matamda matay manawki pukningda layriba singnabasingdu ngamna haidoknarakhi. Numitudagi hauraduna makoy ani yanakhidre adum khainakre. Asumna aduk nungsinaramba matay manaw anido kalak saubami amana higaywa thazilambadagi tinaba yadana kainakhi. Kalak sauba puksial pikpa midi migi nunga yaifaba yengba ngamde migi kainabata sinbana masin oy.